Uh, yeah. Uh. Halo teman-teman, pagi ini aku bersama kakak, ayah dan bunda sedang berjalan pagi di alun-alun. Di daerah kami setiap minggu pagi diadakan Car Free Day. Setiap minggu pagi banyak orang yang berolahraga pagi, berjalan-jalan pagi, ataupun untuk mencari camilan-camilan atau sarapan pagi di Car Free Day teman-teman. Ada yang jual cilok, cireng, siomay, batagor. Tapi aku pengen beli kondok nih teman-teman. Yang isinya ada isi keju mozzarellanya. Ayo kita cari penjualnya. Beli apa? Kondok? Oke. Duh, jajannya. Mana ya kondoknya ya? Adik jalan di depan. Mana kondoknya, ada nggak? Itu di sana, sebelah sana tuh kondoknya. Dah sana deh. Kira-kira di mana ya penjual kondoknya ya? Bentar-bentar, aku cari pakai kacamata ajaibku. Nah, itu dia yang jual kondok. Tasnya mboten, Bu. Nggih, ingkang mozzarella kalih nggih, Bu. Nggih. Adek mau beli apa? Adek mau beli apa, Adek? Kondok yang keju. Suka? Enak? Ya. Ini coklat. Ini aja keju. Yuk sana. Duduk sana di kelas. Lumayan mengantri teman-teman. Kita menunggu sambil duduk yuk. Setelah membeli kondok, aku melanjutkan jalan-jalan pagiku. Tuh, ada ikan, Dek. Mau lihat ikan? Itu? Coba lihat tuh ikannya tuh. Kayak punya lelek anas. Iya tuh, coba lihat. Tuh ikan besar. Berantem ikannya. Lurus, ayah di sana lurus. Ayah lagi makan. Lari boleh, mau lari. Ikan lagi, Dek. Ada ikan cupang lagi tuh sebelah kiri. Bagus. Bagus ya. Ada banyak Apanya? ikannya. Ikannya? Tempat lelek anas masih ada ikan nggak sih? Masih. Sekarang aku sedang di wahana ketangkasan menembak teman-teman. Aku ingin sekali mencoba pistolnya. Oh ya teman-teman, sewa pistolnya cuma bayar 5.000 loh. Isinya 10 peluru. Satu adanya nggak satu itu. Dua ini bebas. Kalau ini bebas, ini satu paket satu keranjang 5.000. Oh, mau yang mana itu? Mana yang ini atau yang satu keranjang 5.000? Kalau ini sampai pelurunya habis. Mau ini aja. Ini Iya itu aja tuh saya pelurunya. itu aja. Ya. Tuh, as. Tuh, takutnya itu ya. Bebas. Mau yang mana? Jadi terus setiap kali nembak ini ya. Bomba.
aku dibantu oleh ayah untuk memasukkan pelurunya. Setelah dimasukkan pelurunya, kemudian tarik kokangnya ya teman-teman, supaya pelurunya bisa ditembakkan. Sampai bunyi kelet, Pak. Loh, sampai bunyi. Kembali. Main apa, Dek? Apa itu, Dek? Tembakannya bagus. Dalam. Punya Dek rusak di rumah ya? Dia punya dia sebenarnya kayaknya Rusak. baterai ini nggak pernah di itu sih. Punya Dek mana? Tarik dulu. Sampai Kalau bunyi bunyi. alot. Belum bunyi. Lagi coba. Lepas dulu coba. Wah. Ini banyak nalot. Dia di anu. Ternyata agak sulit teman-teman untuk menarik kokangnya.
menembaknya harus hati-hati ya teman-teman. Harus ditembakkan ke arah papan sasaran atau papan target. Gerimis ya dihabiskan. Peluru terakhir nih teman-teman. Wah, sayang sekali, padahal aku masih mau main tembak-tembakan. Ya, selesai. Dah? Ini orang tuh batu ya. Mau beli tembakan. Di rumah dicoba dulu ya, di rumah ya. Turunnya orang namanya. Kan itu dan kan habis. Pelurunya masih kemarin juga Jadi bisa pakai semua mama. pelurunya di lemarinya ada. Itu. Sekian video kali ini teman-teman. Sampai jumpa lagi. Dadah.